Wel, bore yma te, dyn ni'n darllen o 1 Samuel 16 eto. A dyma'r bregaeth ola ar 1 Samuel yn y flwyddyn yma. P'un mae hwnna'n beth da neu ddim, gewch chi benderfynu dros eich hunan. Fi'n gweddio bod e'n beth gwael, ond dyna ni. Fi'n gweddio byddwch chi'n dal ati ddarllen dros 1 Samuel eich hunan wrth i chi fynd adre. Ond 1 Samuel 16, adnod 13 i 23. Newch chi sylwi, nathon ni ddarllen at adnod 13 a darllen adnod 13 wythnos diwetha, ond nathon ni ddim rili delio gyda'r adnod, felly dyn ni'n mynd i ddelio gyda fe heddi at y ddiwedd y bennod te. Felly 1 Samuel 16, 13 ymlaen. Cymerodd Samuel y corn olew a'i eneinio yng nghanol ei frodyr, a disgynnodd ysbryd yr arglwydd ar Ddafydd, o'r dydd hwnnw ymlaen. Yna aeth Samuel yn ôl i Rama. Ciliodd ysbryd yr arglwydd oddi wrth Saul, a dechreuodd ysbryd drwg oddi wrth yr arglwydd aflonyddu arno. Dywedodd gweision Saul wrtho, dyma sydd o'i le, y mae un o'r ysbrydion drwg yn aflonyddu arnat. O'na fyddai'n meistr yn gorchymyn i'w weision yma chwilio am ŵr sy'n medru canu telyn. Caiff yntau ei chanu pan fydd yr ysbryd drwg yn ymosod arnat a byddi dithau'n well. Dywedodd Saul wrth ei weision, chwiliwch am ddyn sy'n dilynor da a dewch ag ef ataf. Atebodd un o'r gweision, mi welais fab i Jesse o Bethlehem sy'n medru canu telyn, ac y mae'n ŵr dewr ac yn rhyfelwr, y mae'n siarad yn ddeallus ac yn un golygus hefyd, ac y mae'r arglwydd gydag e. Anfonodd Saul negeswyr at Jesse a dweud, anfon ataf dy fab Dafydd, sydd gyda'r defaid. Cymerodd Jesse asyn gyda braich o fara, costrel o win a mynd gafr, a'i hanfon gyda'i fab Dafydd at Saul. Aeth Saul yn hoff iawn o Ddafydd pan ddaeth i weini ato, a gwnaeth ef yn gludydd arfau iddo. Anfonodd Saul at Jesse a dweud, rwyf am i Ddafydd gael aros yn fy ngwasanaeth, oherwydd yr wyf wrth fy modd gydag ef. Pryd bynnag y byddai'r ysbryd drwg yn blino Saul, byddai Dafydd yn cymryd ei delyn ac yn ei chanu. Rhoddai hynny esmwythad i Saul a'i wella, fel bod yr ysbryd drwg yn cilio oddi wrtho. Amen. Wel, dim ond i ni gael ein atgoffa nawr te, sut ni wedi cyrraedd y pwynt yma. Os newch chi edrych yn eich Beiblau, handi cael eich Beibl o'ch blaen, os oes gyda chi un. Mae Dafydd newydd gael ei eneinio, os chi'n cofio, yn frenin. Nid fod wedi cael ei gydnabod yn Israel fel brenin, ond fod Samuel nawr wedi eneinio Dafydd yn frenin. Yng nghanol ei frodyr, mae'n dweud wrthyn ni, yn adnod 13. Cyn hynny, nathon ni weld fod Saul wedi cael, mae Duw wedi dweud wrth Saul, dwi ti ddim, mae dy frenhiniaeth yn mynd i gael ei dynnu oddi wrtho ti. Ti ddim yn mynd i fod yn frenin mwyach. A felly mae Dafydd, mae un gwell wedi cael ei baratoi ar gyfer pobl Israel. Un sydd yn ôl ewyllus a pwrpasau Duw. A'r wers yn fyna, wrth ystwetha, cofiwch, oedd Duw ddim yn dewis ar sail pwy yw Dafydd, neu ar sail pwy ydy ni, ond ar sail ei ewyllus e. Mae yna lot o bobl wedi pregethu y bregaeth yma'n dweud, wel, edrychwch, mae'n dewis Dafydd, oherwydd fod Dafydd yn ôl calon Duw. Ond beth mae hwnna'n golygu, os chi'n cofio, according to God's heart, yn ôl ewyllus Duw ar gyfer ei bobl, nid oherwydd fod Dafydd ei hunan yn special. A felly Duw ddim yn ein dewis ni oherwydd ein bod ni'n special, mae e'n unol a'i ewyllus arbennig bod ni'n cael ein dewis. Ac yn ogystal â hynny, nathon ni weld fod Duw yn gwneud hyn i gyd mwyn cadw ei addewidion, os chi'n cofio. Mae gyda fe bwrpasau a mae e'n eirwyr. Mae wedi dweud y bydd e'n darparu a mae e'n mynd i ddarparu. Ac felly ydy mae e'n raslon at bobl Israel yn darparu Dafydd, ond mae'n gwneud hefyd mwyn cadw ei air. Mae Duw yn eirwyr, mae gyda fe gynllun, a mae'r un peth yn wir heddi. Nawr, adnod 13. Newch chi sylwi nawr bod Dafydd yn cael ei eneinio a fod rhai pethau'n digwydd te. Mae'n cael ei eneinio yng nghanol ei frodyr a disgynnodd ysbryd yr arglwydd ar Ddafydd o'r dydd hwnnw
ymlaen. Be dyn ni'n gweld fan hyn? Wel, be dyn ni'n gweld yw, pan mae Duw yn galw rhywun, mae e hefyd yn ei arfogi nhw. Mae'n ei arfogi nhw, equip. Mae'n rhoi yr arfau sydd ei angen iddyn nhw i wneud y gwaith. Beth yw'r arf yna? Yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân yw'r arf sydd ei angen arno ni. A dyna'r unig arf sydd ei angen arno ni. Dyna beth sy'n rhyfeddol fan hyn, yw mae dyna'r unig arf sydd ei angen ar Dafydd i fod yn frenin ffyddlon. Ydych chi beth rhyfeddol yw hynny? Pan mae'r arglwydd yn galw, mae e'n arfogi. Mae e'n rhoi yr ysbryd ac o'r dydd hwn ymlaen, mae'r ysbryd yn disgyn ar Dafydd a mae e'n cael ei arfogi, yn cael y tools os liciwch chi i wneud y gwaith. Fi'n siŵr os byddwch chi'n adeiladwr a byddwch chi'n penderfynu, fi'n mynd i weithio ar gyfer i'w gwmni, bod chi'n disgwyl mae'r cwmni sydd yn darparu'r tools, nid chi'ch hunan sy'n darparu'r tools ar gyfer gwneud y gwaith. Ac yr un ffordd fan hyn, yr arglwydd sydd yn galw, ac i'r rhai mae e'n galw, mae e'n arfogi. Nawr, peinau eich chi'n ddilynwr i'r arglwydd, neu yn arweinydd i'r arglwydd, ym mhob ffordd mae'r arglwydd yn rhoi'r hyn sydd ei angen i ni. Ond, ar yr un pryd, mae hynny'n golygu fod rhaid i ni fod yn ifydd i'r ysbryd glân wrth gwrs. Fod rhaid i ni geisio yr ysbryd glân, rhodio yn yr ysbryd glân. Felly, chi'n meddwl falle am Galatiaid 5, mae Paul yn dweud wrthyn nhw, rhodiwch yn yr ysbryd ac ni fyddwch fyth yn cyflawni chwantau'r cnawd. Syml. Mae'r ateb yn syml. Ond mae'n anodd. Mae'r ateb yn amlwg, ond mae'n anodd i rodio yn yr ysbryd. Mae eisiau adnabod, dilyn a rhodio yn ewyllus Duw drwy nerth yr ysbryd glân. I ni'n rai sydd yn gwyro. I ni'n rai sydd yn ceisio gwneud pethau yn ei nerth yn hunain. A mor aml i ni'n gallu derbyn yr ysbryd glân, ond peidio bod yn ifydd i'r ysbryd glân. Peidio gwrando ar lais yr ysbryd. A mae'r ysbryd gyda llaw neu'n arwain i wrth gwrs yn unol â gair Duw. A felly trwy y gair i ni'n derbyn y cyfarwyddiadau sydd ei angen arno ni mewn bywyd. Mae chydig bach fel os byddwch chi'n mynd ar darlun o adeiladwr a'i tools ymlaen. Mae'r tools yna, maen nhw'n cael eu darparu, ond chi'n penderfynu na, yn lle defnyddio mwrthol sydd yna, fi'n mynd i ddefnyddio'n llaw yn lle. A beth sy'n mynd i ddigwydd, fel chi'n difrifo hunan a rhywun arall mwy na thebyg, yn trial gwneud pethau yn eich nerth eich hunan yn lle yr ysbryd glân. A felly mae eisiau adnabod person yr ysbryd a dilyn person yr ysbryd, ceisio person yr ysbryd. Yna'r peth cyntaf. Yn ail, mae'r alwad yn un gostus. Mae'r alwad yn un anodd. Dyw e ddim yn hawdd beth mae Dafydd yn mynd i gael ei alw i'w wneud. A mae hwnna'n gallu bod yn wir i ni hefyd, ac mwy na thebyg yn mynd i fod yn wir ar adegau. Mae dilyn Iesu Grist yn mynd i fod yn anodd ar adegau. Mae e'n alwad costus, nag yw e? Oedd e'n ddigon gwael bod e'n fugail, ond mae'n mynd i fod yn un sydd yn wynebu goleiath. Ond nid yn unig hynny, mae'n mynd i fod yn un sydd yn mynd i fod yn dianc oddi wrth sôl am flynyddoedd, yn edrych dros ei ysgwydd trwy'r amser. Ydy sôl ar yn ôl i eto. Mae'r boi yma, mae'n wallgo, mae'n treol yn lladdu trwy'r amser. A felly, mae e'n alwad costus. Nawr, os chi'n taflu mewn i'r mix wedyn, dim ond teenager yw e. Dim ond bachgen ifanc yw e, yn ei arddegau fan hyn. Ac eto, mae'n cael ei alw, mor ifanc ag yw e, mor amhrofiadol yw e, unqualified yw e, i wneud y gwaith. Mae'r arglwydd wedi alw fe i wneud. A mae hwn yn beth pwysig iawn fan hyn. Nid damwain yw e, fod yr arglwydd yn dewis Dafydd. Mae'n bwrpasol yn unol ac ewyllus Duw. Chi'n edrych ar, pam y bachgen ifanc yma? Mwy na thebyg, mae pobl yn meddwl, rhwng 11 a 15 mlwydd oed, yn cael ei eneinio. Dwi'n meddwl ddim yn ei sens. Dwi'n ddim yn ddyn mawr, cryf, cyhyrog. Pam fe? Ond mae'n dangos i ni'n agwedd, mae'r arglwydd yn dewis, a mae hyn yn wir, os sylwch chi trwy gydol y gair bron, hanes y Beibl i gyd. Nid bod fi'n dweud bod Duw yn dduw extremes, ond pan mae'n dewis pobl yn aml iawn, mae'n dewis pobl sydd yn hen iawn, ond sy'n ifanc iawn. Chi'n sylwi?
Pryd ddechreuodd Moses ei weinidogaeth? 80 mlwydd oed. Fi'n siŵr bod e'n teimlo'n flinedig, bod e'n teimlo'n fed up gyda bywyd, bod e'n teimlo bod pethau'n anodd, bod deffro yn y bore'n boenus. Fi'n siŵr bod rhaid na chi'n teimlo fel na weithiau. Pobl ifanc, pwy ydw i? Pwy sy'n mynd i wrando arno i? Pwy sy'n mynd i wrando ar Dafydd? Pwy sy'n mynd i ddilyn Dafydd sydd mor ifanc â hyn? Ac eto, beth mae hynny'n amlygu i ni? Grym Duw. Grym Duw mewn pobl gwan. Grym a nerth Duw drwy bobl fel Dafydd, drwy bobl fel Moses. Mae'n amlygu nerth Duw, nid nerth a doniau y person. A gyda llaw, dyw hwnna ddim jyst yn wir am y Beibl, mae'n wir drwy hanes hefyd. A nath ei wneud i fi feddwl am ddiwygiadau yng Nghymru yn benodol. A chi'n gwybod beth sy'n wir am ddiwygiadau? Mae'n rhyfeddol pan chi'n meddwl am y peth. Gymaint o bobl ifanc gafodd ei dewis i fod yn rai oedd yn mynd ar efengyl mas. Mae'n amazing. Hollol amazing. Evan Roberts, 26 mlwydd oed, pan oedd adeg y diwygiad. Jonathan Edwards, 23, yn dechrau fel gweinidog, a ryw 2-4 mlynedd wedyn diwygiad. Hywel Harris, 20 mlwydd oed yn dod yn Gristion, a dyma sy'n digwydd wedyn. Mae hwn yn Saesneg, so falle i rhai sy'n gwisgo cyfieithu, allwch chi dynnu fe mas, achos mae'n bach yn hir a mae'n haws i fi ddweud neu ddweithio chi roed yn ôl wedyn. Dyma mae Hywel Harris yn dweud. Almost immediately after his conversion, Harris began to visit his neighbors, reading to them from godly books. He was driven, he wrote in his diary, by some insatiable desires after the salvation of poor sinners. My heart longed for their being convinced of their sins and misery. Before long, he had stopped reading from other people's books and began preaching himself, or what he preferred to call exhorting. By 1736, he had organized his first group of converts into a small Sayat society, which we would now call cell groups or fellowship groups. And within a few years, he had established a network of more than 50 such groups throughout southeast Wales. Allwch chi roi cyfieithu nôl, back in. Nag yw'n anhygoel? 20 mlwydd oed. A beth mae'r ysbryd glân yn gwneud? Argyhoeddi. Mae'r ysbryd glân, y tŵl sydd ei angen, yn gwneud y gwaith ym mywyd Hywel Harris. A'r gwaith sydd ei angen i wneud y mywyd Hywel yw fod e'n sylweddoli gymaint yw misery a pechod y bobl o'i gwmpas e. A dyna'r gwaith sydd ei angen i wneud yn ein calonau ni. Bod ni'n gweddio ysbryd glân, gwna'r gwaith o argyhoeddi ni, o angen y bobl o'n cwmpas ni, o ddiwch y tywyllwch o'n cwmpas ni, y pechod o'n cwmpas ni. Dyna sydd ei angen. Dyna beth fi'n golygu pan fi'n sôn am yr ysbryd glân yn arfogi. Dyna sy'n digwydd fan hyn. Yr ysbryd glân, nid jyst yn arfogi Hywel Harris i fod yn ifydd, ond yn cymell Hywel Harris i fynd mas. Mae'n gorfodi fe i fynd mas, achos mae'n sylweddoli difrifoldeb eu pechod nhw a'i sefyllfa nhw. Dyna sydd ei angen arno ni. Felly gweddiwch ysbryd glân, gnad y waith yn fy mywyd i. Argyhoedda fi. Arglwydd bydd gwna'r gwaith o arfogi sydd ei angen yn fy nghalon i. Dyna sydd ei angen. A nid yn unig hynny, esiampl yw hynny i ni. Ond cofiwch, oedd e'n 20 mlwydd oed. 20 mlwydd oed. Ond oedd e'n cymryd y gair o ddifri, paid gadael i neb dy ddiastyru di am dy fod ti'n ifanc fel Timotheus. Pam? Oherwydd nid fe sy'n special, yr ysbryd a'r waith ynddo fe sydd yn arbennig. A mae hwn mor bwysig heddi. Falle bod chi'n eistedd fyna, chi'n meddwl, pwy ydw i? Pwy sy'n mynd i'w rando arno i? Be sy'n gen i i'w gynnig? Yr ateb yw dim byd yn eich nerth eich hunan. Ond yn nerth Duw, drwy nerth Duw, popeth. Popeth sydd ei angen ar gyfer iachawdwriaeth. Dyna sydd ganddo chi i'w gynnig. Peidiwch ag edrych ar eich limitations. Mae'n iawn i chi fod yn ymwybodol ohonyn nhw wrth natur. Beth chi'n teimlo am eich hunain. Fi'n shei, fi'n reserved, fi'n hyn o'r llall, fi'n
introvert, extrovert, mae'n iawn i adnabod eich hunan. Ond yn fwy na hynny, adnabyddwch rym yr ysbryd glân. I'ch gwneud chi'n wahanol. I'ch gwneud chi allu gwneud pethau sydd yn gwbl wahanol i'ch natur hyd yn oed. Oherwydd mae'n abl i wneud hynny. Felly dyna'r y pwyntiau cyntaf. Mae'r ysbryd yn disgyn, a mae'r ysbryd yn galw ac yn arfogi ac yn anfon. Nawr Dafydd ac yn cymell Dafydd i wneud y gwaith mae wedi cael ei alw i wneud. Nesa, adnod 14. Wrth i'r ysbryd ddisgyn ar Dafydd, mae'r ysbryd hefyd yn cilio oddi wrth Saul. Felly ciliodd ysbryd yr arglwydd oddi wrth Saul, a dechreuodd ysbryd drwg oddi wrth yr arglwydd aflonyddu arno. A mae hwnna'n dangos i ni sut mae'r ysbryd yn gweithio. Oherwydd anifuddod Saul, mae'r ysbryd yn dod i ffwrdd. Dyn ni wedi gweld pam mae hynny wedi digwydd. Ac yn ogystal â hynny, mae ysbryd drwg nawr yn cael ei anfon at Saul gan Dduw i aflonyddu Saul, sydd yn gallu bod yn anodd. Ond fe eisiau ni sylwi rhai pethau. Yn gyntaf, mae yna wahaniaeth fan hyn rhwng ysbryd yr arglwydd ac ysbryd oddi wrth yr arglwydd. Okay? Fi'n sylweddoli bod Geraint yn mynd i gael trafferth falle'n cyfieithu fan hyn, ond ysbryd yr arglwydd ac ysbryd oddi wrth yr arglwydd. Mae hwnna'n bwysig. Mae un ysbryd yr arglwydd yw Duw yr ysbryd glân. Ysbryd oddi wrth yr arglwydd yn wahanol. Sy'n cael ei anfon gan yr arglwydd yw hwnna, nid ysbryd sydd yn deillio o Dduw ei hunan. Os di hwnna'n ei synwyr i ni. Yn ail, dyw e ddim yn glir yn y Beiblau Cymraeg, heblaw Beibl.net, ond mae'r ar gyfer ysbryd yr arglwydd yn fawr. Mae Dale Ralph Davies, yr diwynydd, yn help mawr gyda hyn. A mae'n ei pwynt o ddweud, ym mhob fersiwn arall, mae'r i fod yn fawr. Yn y Saesneg bydde fe, yn bob fersiwn, mae'r ysbryd gyda fawr ar gyfer ysbryd yr arglwydd, ond fach ar gyfer ysbryd drwg. A'r pwynt yw, un yw person yr ysbryd glân, person ysbryd Duw, a mae'r llall yn rhyw ysbryd sydd yn ysbryd sydd yn ddrwg sy'n cael ei anfon gan Dduw, ond nid yn dod o Dduw. Gobeithio bod hwnna'n glir i ni. A mae hynny'n atgoffa ni yn gyntaf fod bywyd yn lot mwy cymhleth nag yw na jyst beth i ni'n gweld. Mae yna ddimensiwn ysbrydol i fywyd. Mae'n hawdd anghofio. Ges i'n atgoffa hyn rhai wythnosau nôl. Mae'n hawdd anghofio fod yna ddimensiwn ysbrydol, a mae yna frwydr ysbrydol yn mynd mlaen rhwng Satan a eglwys Crist. A mae hynny'n digwydd, ni'n clywed bach mwy am hynny, heno digwydd bod. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio bod hyn ar waith, ac os nag yw ysbryd Duw yno ni, i ni'n agored i'r ysbrydion drwg yma sydd yn aflonyddu, sydd yn ein gwneud ni yn restless, falle byddech chi'n dweud. A yn ddiddorol, nid yn unig mae hyn yn digwydd i Saul, ond mae pobl yn sylwi arno fe. So adnod 15, dywedodd gweision Saul wrtho, dyma sydd o'i le. Y mae un o'r ysbrydion drwg yn aflonyddu arnat. Felly mae'r gweision yn gallu gweld yn union beth sy'n digwydd ym mywyd Saul. Maen nhw'n gweld, maen nhw'n adnabod rhyw ysbryd drwg sydd yn aflonyddu Saul. Nawr, sut ydyn ni'n deall beth sy'n digwydd fan hyn? Wel, yn gyntaf, mae'r gair Hebraeg am drwg, nid yn unig yn golygu drwg yn yr ystyr evil o reidrwydd, ond yn golygu drwg yn yr ystyr displeasing, falle, neu wretched, neu harmful, falle. A dyna'r math o ysbryd sydd gyda ni fan hyn. Nid yn gymaint ysbryd aflan fel dyn ni'n gweld yn y Testament Newydd yn amlwg sydd yn meddiannu rhywun, ond ysbryd sydd yn aflonyddu, yn creu rhywun fod yn restless. A mae Duw yn gwneud hynny, mae'n anfon yr ysbryd yma, nid bod e'n dod o Dduw, ond bod Duw yn anfon, yn defnyddio'r ysbryd yma i arwain at Saul mwyn cyflawni ei bwrpasau fe. Fel fod Saul yn y diwedd yn mynd i gael ei gysuro gyda llaw, ond i gyflawni pwrpas, nhw'n i ddod at hynny mewn eiliad. Mae fel hanes Joseph, sut mae Duw yn gallu defnyddio drygioni i gyflawni daioni yn y darlun mawr. Oedd y brodyr yn iawn i werthu Joseph? Na. Oedd y cyfan arall na ddigwydd yn hanes Joseph yn iawn lle mae'n cael ei garcharu? Na, oedd e'n anheg.
Ond, a oedd Duw yn defnyddio hwnna, oedd hwnna'n rhan o bwrpasau sofran Duw mwyn yn y diwedd achub pobl Israel? Oedd. Ac felly dyna beth ni'n gweld fan hyn, Duw yn defnyddio popeth o dan ei awdurdod i gyflawni ei bwrpasau. A felly beth oedd y pwrpasau yna, a fi'n gorffen gyda hyn? Dau bwrpas oedd gan Dduw. A'r un cyntaf oedd i allu dangos gras a chysur, neu falle gorffwys byddwch chi'n gallu dweud, i Saul, drwy'r un mae wedi ei eneinio, ei ddewis. Ein eneiniog Nawr, sut mae'n gwneud hynny? Wel, mae'n darparu balm ar gyfer enaid Saul yn ffurf Dafydd a'i Delyn. Fi'n meddwl bod e'n anhygoel o eironic i ddechrau, fod yr un nawr sydd yn mynd i fod yn frenin yn cael ei arwain at y brenin nawr mwyn darparu a gweinidogaethu ar ei gyfer a'i gysuro fe. Mae'n ironic iawn nag yw erin, mae Saul yn mynd i gysau yn y dyfodol sy'n nawr yn ateb ei broblemau fe. Ond beth sy'n gyda ni fan hyn yn syml yw cysgod o'r efengyl. Cysgod o'r efengyl. Lle mae yna rhywun yn restless, mae Saul yn restless, a mae Duw yn galw ac yn eneinio un fydd yn dod ac yn falm sydd yn gweinidogaethu ac yn falm ar gyfer enaid Saul. Mae Awstyn Fawr, fi'n credu, Saint Augustine of Hippo, enw ardderchog, yn dweud, our heart is restless until it finds its rest in you. Hwna yn ymhenni pan o'n i'n meddwl am hyn trwy'r amser. Our heart is restless until it finds its rest in you. A'r unig orffwys i'n eneidiau coll restless ni yw Crist ei hun. Ac felly, dyn ni'n mynd i fod yn restless oherwydd fod Satan ar waith, oherwydd fod pechod yn teyrnasu yn ein calonnau ni nes i'r arglwydd ddod ac bod yn falm, i weinidogaethu fel balm i'r enaid. Y balm sydd yn maddau, y balm sydd yn delio gyda phopeth sydd yn ein rhwystro ni rhag adnabod a caru Duw. Mae'n sicr yn ein atgoffa ni o hynny. Ond yn ogystal â hynny, mae yna anogaeth i ni fod Duw yn defnyddio bobl mwyaf cyffredin fan hyn i ddod â Dafydd at Saul. Sylwch adnod 16. Maen nhw'n dechrau trwy ddweud, na fyddai'n meistr yn gorchymyn i'w weision yma chwilio am ŵr sy'n medru canu telyn. Caiff yntau ei chanu pan fydd ysbryd drwg yn ymosod arnat a byddi dithau'n well. Mae Saul yn cytuno, a wedyn nes ymlaen atebodd un o'r gweision, mi welais fabi Jesi o Bethlehem, sy'n medru canu telyn ac mae'n ŵr dewr ac yn rhyfelwr, mae'n siarad yn ddeallus ac yn un golygus hefyd. Sa'n gwybod pan bod hwnna'n bwysig, ond mae ac mae'r arglwydd gydag ef. Chi ddiddorol fod Duw yn gallu defnyddio gweision cyffredin. Chi'n gweld, maen nhw'n adnabod gwaith Duw. Maen nhw'n adnabod gwaith Duw. Maen nhw'n adnabod yr ysbryd aflan, yr ysbryd drwg, nid ysbryd aflan, yr ysbryd drwg yn y lle cyntaf sydd yng nghalon Saul, sy'n aflanyddu fe. Wedyn maen nhw'n cynnig, dim ond i ti gael rhywun i ganu telyn, ac yna maen nhw'n adnabod Dafydd fel un sydd yn adnabod yr arglwydd a sydd yn mynd i ateb y broblem. Chybod, mae hwnna'n esiampl perffaith i ni o beth i ni gobeithio'n dymuno bod. Yn bobl sydd yn weision i'r arglwydd sydd yn gallu dweud, edrychwch, dyma dy broblem di, dyma beth sy'n bod, ti'n aflonydd yn dysbryd, a dyma pwy ti angen troi ato am falm. Dyma yr un sydd yn ateb y broblem o'r galon yma sydd yn aflonydd. A felly ni'r anogaeth yw byddwch yn was. Byddwch yn was sydd yn gallu tywys pobl at yr ateb, at y balm Iesu Grist. Byddwch yn un sy'n gallu adnabod gwaith yr arglwydd, ti'n aflonydd. Ni'n gallu bod yn ddall i bechod. Ni'n gallu edrych ar bobl, dyna beth mae Satan eisiau ni wneud, yw edrych ar bobl a peidio gweld y broblem yn eu calonnau nhw. Sylwch, mae yna broblem a mae yna ateb. Cofiwch hynny, pwyntiwch mas i bobl. Mae eisiau pwyntio mas yr angen, neu dyn nhw ddim yn sylweddoli pam fod angen balm. Dyna oedd yn taro fi, os fi'n onest, am Hywel Harris. Fod eisiau iddyn nhw
Oedd e mor convinced bod angen iddyn nhw weld eu pechod a'i misery nhw. Oedd e'n gweld e. Mae'n gorfod dechrau fyna. Mae eisiau bod nhw'n gweld e, fel bod nhw wedyn yn gweld mor bwysig, mor hanfodol yw Iesu Grist i ateb yr angen. A un peth diddorol arall, mae Dafydd yn cael ei ddisgrifio fan hyn, a sa'n gwybod amdano chi, ond yn taro fi, mae'n wahanol i sut mae'n cael ei ddisgrifio. Wrthos diwetha, pan wnaethon ni edrych ar adnod, beth yw e, 12. Yn fyna, mae'n ritgoch, llyged gloiw ac yn hardd yr olwg. Mae dal yn hardd, mae'n dweithio ni, mae dal yn olygus. Ddim wedi colli good looks eto. So byddai'n ddiolchgar am hynny. Ond heblaw am hynny, mae yna bethau eraill amdano fe sydd yn wir nawr. Ac oedd e'n taro fi, yr unig beth sydd wedi newid yw'r ffaith bod yr ysbryd glân wedi disgyn arno fe. Yr unig beth sydd wedi newid. Nawr mae'n cael ei alw'n rhyfelwr ac yn un dewr ac yn un doeth. Deallus. Ffrwyth yr ysbryd ar waith. Ac yn ola, yr ail bwrpas sydd gan yr arglwydd yn fan hyn. I agor y drws i Dafydd gael dod yn frenin. Dyma sydd yn digwydd fan hyn. Mae Duw yn dal yn paratoi y ffordd fel petai i Dafydd fynd o fod yn fugail bach, yn ganol nynman, ddim hyd yn oed yn cael ei ystyried yn y line-up o frenhinoedd, i yn y pen draw fod ar flaen y gad yn wynebu Goliath. Na beth sy'n digwydd? Mae'r arglwydd yn lliwio pethau, a hynny yw lliwio, nid lliwio, yn arwain pethau, yn gyrru pethau mewn ffordd mwyn cyflawni pwrpasau perffaith yr arglwydd. Adnod 21 ymlaen. Peth bach sy'n mor hawdd colli golwg arno fan hyn, sylwch ar adnod 21, aeth Saul yn hoff iawn o Dafydd pan ddaeth i weini arno, i weini ato, a gwnaeth ef yn gludydd arfau iddo. Hang on, pam bod e'n gludydd arfau iddo fe? Pam ar y ddeiar las bydde fe'n gwneud hynny? Chi weld y cwbl mae Dafydd wedi gwneud yw chwarae telyn. Ond yn sydyn, mae wedi mynd o fod yn delynydd sydd yn cysuro ac yn helpu Saul i nawr i fod yn gludydd arfau iddo fe. Nawr mae e'n rhan o'r tîm fel petai. Adnod 22 ymlaen, anfonodd Saul at Jesse a dweud, rwyf am i Dafydd gael aros yn fy ngwasanaeth. Fi eisiau Dafydd aros gyda fi nawr oherwydd yr wyf fy modd gyda ge. Pryd bynnag y byddai'r ysbryd drwg yn blino Saul, byddai Dafydd yn cymryd ei delyn ac yn ei chanu. Rhoddai hynny esmwythad i Saul a'i wella, fel bod yr ysbryd drwg yn cilio oddi wrtho. Nawr, dau beth fi eisiau pwyntio mas fan hyn, fi'n credu sydd yn hyfryd. Yn gyntaf, mae Dafydd yn esiampl perffaith i ni o beth dylai brenin ac arweinydd diwiol fod. Mae'n frenin lot gwell na Saul yn barod yn y marn ni. Oherwydd beth mae'n gwneud fan hyn yw mae'n dod at ei bobl, hyd yn oed Saul, a mae'n gweinidogaethu iddo fe. Mae'n gwasanaethu Saul. Dyw e ddim yn poeni am ei hunan, mae'n meddwl am ei bobl. Mae wedi dechrau off on the right foot, yn sicr. Mae'n esiampl o Iesu Grist. Beth mae Iesu Grist wedi gwneud? Wel, mae wedi dechrau trwy ddod a gweinidogaethu ar gyfer ei bobl. Rhoi ei hunan mwyn ei bobl, mwyn pobl fel chi a fi. Na chi hyfryd yw hynny. Os ych chi'n arweinydd mewn unrhyw fath o ffordd, cofiwch hynny. Os chi eisiau arwain, gwasanaethwch. Gwasanaethwch eich pobl. Rhowch mwyn eich pobl. Fi'n sôn nawr yn gyffredinol yn y byd hyd yn oed. Bwch chi'n rhoi mwyn, yn meddwl am eich pobl. Ond yn enwedig o fewn eglwys, pan i edrych ar ein gilydd, ac hefyd wrth edrych ar Grist, ni'n gweld hynny. Ond yn ail, mae Dafydd yn ennill ffafr Saul fan hyn, ac yn sydyn mewn dim, mae e'n un sydd yn, fel petai wedi cael fast track, i allu bod nawr gyda Saul. A fel fyddwn ni'n gweld yn y flwyddyn newydd, yn sydyn, mi fydd Dafydd yn cael ei amlygu fel un ar flaen y gad, sydd yn wynebu rhywun hyd yn oed fel Goliath. Spoiler alert, dyna sy'n digwydd yn y benod nesaf, fi'n siŵr bod chi'n gwybod hynny'n barod o. Ond mae'n cael ei amlygu fel un sydd yn wahanol oherwydd fod nerth Duw ar waith yno fe. A bydd yn cael ei amlygu fel un sydd wedi cael ei ddewis gan Dduw i arwain ei bobl Israel. Eto, mwyn bod yn gysgod o Iesu Grist,
mwyn cyflawni pwrpasau perffaith a dionis Duw. Felly diolchwch fod yr arglwydd yn anfon ei ysbryd. A pan mae'n anfon ac yn galw, mae e'n arfogi. Chi'n wan, dwi'n analluog, dwi'n unqualified, ond mae'r ysbryd ar waith. Dim ond i ni fod yn ffyddlon a dilyn, rhodio yn yr ysbryd. Diolchwch fod yr arglwydd yn cyflawni bwrpasau heddiw. Fel fan hyn, mae e'n arwain Dafydd at Saul, a mi fydd e'n arwain Dafydd i flaen y gad o flaen y Philistiaid, fydd e'n arwain Dafydd trwy'r amser, mae e'n arwain Dafydd. Yn yr un ffordd, mae'n ein arwain ni dim ond i ni ddilyn. A diolch am y cysgod o'r Efengyl sy'n yn atgoffa ni fod yr arglwydd Iesu wedi dod ac yn gweinidogeithi i ni, yn falm i'n heneidiau coll ni. Os ych chi ar goll, os ych chi yn aflonydd, dewch at Iesu. Plygwch, dewch. Ceisiwch faddeuant. Os ych chi wedi, cofiwch am y rhai sydd yn dal yn aflonydd, yn restless, ac angen ffindio ei gorffwys yn Iesu Grist. Amen.